hamnya kepala yakin sama nani sana makan turun angkot mana Kabang Dr. Busong Norok Nui Jongna Chini Naimatang Bodolok Thai Shok Leja Kozagom je atani je gotna je ora tui kelgui ba bo jaga tui kelgui thimani ba maya khota kono pono thui huni pon themayo ko hepono je atawo je o jaga bo hamani kogya khoni chung bongni bisinti chung khnai manga khajan tar busong norok yang nui jongna je tapkono chini naimatang bodolok najuk tongo borok borok onek hajar borok pajo chini o jagani sar chini rada je o jagani jranyani thana rokni bo phai sok pelai jagoro amakino borok nachu lai tongo tapkono maya ko khajan tar busong norno amakino chini thinang chatini bisinti norno phun tono lukrok kubanga phaijak norok nui tongna tere phani thanai cameraman norok nui tongna yang saido najuk tongo chini je nachunai bodolok lukurok bonek phai sok pelajak amaki norno phunok tongnai sanai toningke je nungmai je o jaga je nungmai o borok man chungkok saini lenya ingke tabuk je nungmai ni ro chung thangai tongo khajan tari busong norok amaki no chini thinang ni chati sanai tongnan bagai ang bai bakha kerung tongnan bagai norno sajago khajan tari busong o tuyono je o tuyono kelgui thuyo hunai ba nugu hunai je khnamani o bisingono tabuk najuk tonglayo chini naimathang bodolok ba je nachungnai bodolok ge amakino jeng phunok tongnai je nungnai o borok bai jeng kok salainai khajan tai busong tractor phani bai koyo bo o pukhi tinyo nokhrei bo je kakmuk da tong sene aro ar tabuk chini borok ni sing saimang kha chini tiprasa ni sing saimang kha obongke jranya je tongmani je mangso phalmani je khola digino o pukhiri kaisa kotorma tongo o kotorma dikhulono o bisingono tau borok da tong kerei najuk tonglayo chini nachungnai bodolok khajan tare busong angke amakino se sangnai tongni chini mangpleni bisingtei tabunai go kthei tikhaijaka kthei mangkha chini tiprasa anino sing saimangkha chini borok no sing saimangkha bo jagbo dili no kakmu khosa phai hone sing bongni bisingtin sing khnaka saimangkha aboni yaglo sing tabuno je nachungnai bodolok tikhlai tongo ktheinyo mangkha tabuk bongni je budo tisawoi bor ta tikhlai tubi phai tongo khajan tar busong ngesing je o borok nungmai rok bai sing kok sanai tai mini nok lukuni borok bai phai sok bele sing borban sing kok sai nele khajan tar busong tomke min babo rok phai am hai rok ngai ba am hai ba dangi bagi bot thini nang kama yo kelege yobon bagi cheng suni nele na choisak thinang chati nai toni jotono na hambai
Para biyang ba? लेंगे ना सर। हाँ, कहाँ तक पहुँचा है? उस साइड